Well, the hug may cuss her and she'll load more hard. An méid dú suntasach teachir mé scoláire ag freastal Coláistí Samhraidh in seos na Gaeltachtaí. San bhíon ábhaile sa 7 tháinig os cinn 24 míle scoláire. San bhíon ábhaile sa 8 tháinig méadú 1500 ar an uimhir seo. Tá muid a gáil caint le 1000 faoil agus an talamh garad dimmer le fáil amach cechaí bhain an cúlú economiacht am líonna a churas dómhsan. Tam mar bhainiste choláiste largan a choláiste largan go seaigh agus deirtarinn gur ben choláiste mó Gaeilge sa tíd is Labhair. Bhín nás cin ráhíle gaiisí a hagan chun fteasar na cuasaí chuil hára, Tá chéad a chóirsainna gan tára. Ní dóann go léon áitéile gúil chéad a chóirsaach ach tá chuir muid ceann dreise leis an sin go bheantain mar bhí éileh dámad ardar náid. Chainará gur mó éileh a tarí léana na mar bhí an éimde réomhhanna. Fiú naon cinál na decreachtaí tá daoine maidide le gantan péinach is bhúlánach. Go deimhnim léana mar bhí ar go cuasaí chéanta ar bháid níos tuis cem léanaan a réomhhanna. Acha is mála mu heappa go leanaí daoine tuismóris na gaiisir go mrahansead go bhainsead luach an bhá dá go neisteocht éideigid dá go neisteocht dáma. So níl éon chóra go dtíseir go teach isteach na machar. Cá muid fanach an dád gáil leis an technolaíocht agus leis an le ghaling leis na hárachaí iontatá táirú sa síl digiteach mar se dar. Agus tá go leor ama agus go leor neisteocht amas a neisteocht éideigid an taine fanach an dáta leis na hárachaí sin. Agus go deimhin an eisiolalas do muideáil marálar méid tá muidíana tá sé tharbheith dearfach an fad. Daobh cuasaí ar lína cinál. Is do bhhailíní an tléimhse tradiisiúnta tá Choláistí Gaeilge an tíseachtain na bhhailíní na híú a bhád thar sin tléimhse tíseachtain sin sa gcuid goach á sin na fólama i gaiistíad a bhád sa dagann si go Choláiste agus go deimhin na bhád héischob fiile ar máile éis gcósa Gaeilge. Agus go deimhin sinna tá thárlú tá chláirí muid ar go scoláirí bin se chláirí ar chós ar lína ar teidir lebar leat. Is chlár nua atá ach chuid go sé tá le trí seachtaí nuas tá na haglah seomna sfuil Labhair tá le 4,000 taifad deanta gasíid ar lína mar réiteach a gur na haglah sin agus mar réiteach an chósa Gaeilge tá an úsáide bhain. Is the fool me le Colin Brada who agus husam Merrick play agus neither lum caught a yucky yarn then a grey coat dove is a soul. Bhfuil fáilte róibh go dtí tealta na hóide an teach Choláiste Chamhraidh. An tionad nó atá dhéanana tíocham an tealta céime Tá tríonad ar fadain agus is ón effig heir an indraháin bhfuil maide den bhrigeanasán agus arachan éala gabaneach lethe. Is ón effig heidan sin agréitir na tríionad. Ceann gamas an áitir hosamid an 1973, ceann sa talla áitir hosamid an 1985 agus an searas sa bhíl áitir bhfuil muid an 1992. Agus na trí cína gimocht agus a gahan tára bheith timpils 1500 scoláirí ar fada. Well, ní rudú fasachtan, tan hifrichaí síos beagán me heis mar bhí sé an nachra ach faoin ámid ducha aimsir na gúrsaí is beag leab a bheith facaí an i Choláiste Chamhraidh buchas le dia. Tiigimid gúil an tír faoi bhrú, gúil cúlú eacnamaíochta an ach tá muid dóchasach. Ní le bh breanú siar, cá muid breanú an cín. Agus sechaú muid breanú éid nuair tá rudaí go donna bíon daoine ggéar an rud saoirí na hágláán. Ceann go rudaí sin iad a chuir go dtí Choláiste ar nós Choláiste Chamhraidh sin te. Agus ru deile tá tuaras gáil feidtíonn sin le coplaán nuas a léiríonn scoil ansaí a gcónaigh muinte na héireann sa Gaeilge. Agus se dín Gaeltacht. Se brean na háartar na tícheatainse, Gaeilge fad táá láirtainse, agus na thuchas scoláiríonse is Gaeilge fad a bheith sacab an géalág an chósa go dtíon lá deire. I gathe an tára an sin bheith suasta rá scór, beidir suasta lechead ar fad múnteirí agus cúnteirí a gobair in dhéanachlinn ar feadh an tára, agus mar sin tá muid an seirbhístin sco a chuir ar fáil. In san ionad núise bei áit le hé an grúpa fad a hort le chéile le hé damsa, le céalaí, le hé seisiúnóránaíochta, le ceol chuirim agus mar sin de. Agus an sin is féidir a bhrise in a rangannaí, bei cheiricín go rangannaí an, coppla rangail ar a chúl, agus páirtgannaí immerse, agus go deimhin rud nóbhéis aim líanana áitín bheag le glasraí chuir le plandaí as, sa bhís go goise loch na carach go mórmórt ólas ar híal na tuaiche ar an dríocht agus an bhíróte bhainins le rudaí bheith fás. Sin ná bhaid páirchan na seachtainna seo, bhuim sé risteir do cosla agus mar an níúán, slán agus beannacht.